Боград аймаандағы Толчай аалда 200 азыра кізі, ол санда 70 олған. Кӧп сабазы тынағдағы чон, чиит сӧбірелер пар. Ирткен неделяда олар 4 кӱн ісчең суғ чох одырғаннар. 28 февральда суғ сығара тартчаң башняның моторы сайбал парған. Аннаңар колонкалардаң суғ чіт парыбысхан. Пу сурығны пӧгерге Бородинодағы аал чӧбінің депутаты Любовь Глушкова хабысхан. Аал чӧбінің ахчазы чоғыл. Аннаңар чуртағҷылардаң ахча чығарға киліскен. 14 муң салковай чыыл парған. Ол ахча аал чӧбі 3 мартта суғ сығара тартчаң башняның моторын иптеп аларға Боградтаң кран хығырт пирген. Тоғысчылар киліп, аны тоғындырыбысханнар. Итсе, моторны пылтыр ла нааға алыстырған полғаннар. Пӱӱл тізең ол турчатхан орнынаң тибіреп, тӱс чӧрібіскен. Ахча чыылча, чыылча, ну, ниме де, хайдағ-да кічіҷек ле ниме тіп, анда аны ахчаға алып аларға, анаң ит салыбысча. Чё-то иткен, ну, кӧмес полча ол, тудылча суғ, анаң пазох чіт ағылча. Ну, утылча че. Хайдағ-да, ну, мин аны чоохтап полбаспын, ну, нименең. Толчай аалда сағамғы туста прай алты колонка турча. Оларның ӱзі ле тоғынча. Кізілерге ісчең суға аалның пір пазынаң пір пазына чӧрерге килісче. Анзы улуғ частығларға уғаа изі чох пілдірче. Ағаа хоза аал ортызындағы колонка тоғынминчатса, клубты чылыдар оңдай чох пол парча. Мында суғны кӧнектең тазыбин, шлангтаң кирер иде ит салғаннар. Амды аны тӱзетчең оңдай чоғыл. Чыл сай пу аалда суғ сурии сығыс ла килче. Суғ чох ахча ол тағдаң килчең суғ че, анаң аны туйухтапчатханда ол кӱл ам, и анаң алчабыс суғды. Мал анаң ох ісче. Туза чағында тизек ілінзе. А хайди тізең, ту ам пус. Алдынаң хайдаң килче, анаң на ус турчабыс. Толчай аалдағы чуртағҷылар суғ сурии ӱрге пӧгіл парды тіп тың на ізенминчелер. Мында прай ниме иргі. Колонкалар, суғ сығара тартчаң башня. Пу сурығны пӧк пирерге сурыныснаң олар ӧӧркі ӱлгӱлерзер айланар сағыстығлар.